Thaina mamangaigi matam amada khun amada Thembung kauba nupa ama leirami. Thembungina haibada hanna yengbada kanasu leiramde. Thembung matomta leirami. Thembung mabuk mapau yamna pharami. Migi matingsu yamna panglami. Khunna adugi mi singnasu Thembungbu nushirami. Thembung hoigi khunda macha yauzadaba hanuba hanubi matai manau ani leirami. Thembungna hanuba hanubi adugi mateng yamna panglami. Hanubaga hanubigana Thembungbusu masugumna khalami. Thembungdu ahan aniduna chanaba haira khara puduna ahan anidugi mayumda laklami. Ahandu yamna wana sing khaiduna leirami. Thembungna Ipuwa, kaino tawridubo? Singjanglo thamo. Singdo ai khaige. Isu Thembung lakledana. Nabokna hawjikta nangbu solambani ne. Ahandu imunglomda onsinduna. Hai, mabo. Isu Thembung laene nangbo. Thembung lakle tabada ahan nupi adusu imungdagi thoklai. Isu lakledana. Ibokna isuna chanaba chujak afutpa thamlibani. Ibok lauruki napuga leiramo. Hoi abo. Ahan nupi adu imungda changki. Ipuwa, singjangdo aingonda pibiro. Singse nasu khaidoklam lagi. Se nang khara khaidoklam. Ipudi pangal yaudrabanina singa sima khainaba hotnabada wabana sadau thungi. Thembung nangai haktangda sing mayam adu khaidoklami. Ahan nupi adusu chujak afutpadu puduna thoklai. Se isugi abokna chujak afutpa khakpani. Chatho. Thembungsu chujak adu lauduna charami. Thembung chujak tu chana. Abok hoigi chujak se yamna hawi. Chak hau chujak ni. Adu Thembung nangbu khara toina laune. Nangna laaga napuga aiga se wakhal khara nungai. Abok sidagidi yamna toina laadabani. Aina umangda chatpada ipuga ibokana chanaba hainau amunba khara helakpani. Se abok. Hainau sidi onthokna hawkranida. Adudi abok ai amuk chatkrage hayeng amuk laklage. Hoi, chalo. Thembung su chatkirami. Thembung chatkibadu yengduna hanubaga hanubigadu asumna hainarami. Isu se leiramdradi aikhoi phainamdi waramgani. Isu se leirambagi awabase khara pharabani. Hoi gumdana hanubi. Isu Thembung se aidi onthokna nushijakre. Aidi isu Thembung se aikhoi sida thamlasira haina khallibani. Hanuba aisu khallibani. Mathang lakpada wafamse isu Thembungda hawduktuni hek yenglasi. Asumna hanuba hanubidu hainarami. Thembungdu asum lakpada kabok leina kaithel kumlakbagi makokta kaithel potyom achawadu thangatuna lakpa ubada. Ine kaithel kumairo. Kabok leidu Thembung ubada mamon noktuna. Hoi, ine se kaithel kumlaklibani. Nate namu karaida chaluribano. Iboka ipugiga manakta chalubani. Inegi kaithel potyomdo ai pubiraki. Ine wabana loramani. Hoi, nang khara puro. Ine se wabana su lore tawrisi. Ado ine ngasibu pot kyam sitke. Pot isi sitte nongma gi dawni. Ado Thembua nangbu nupi thizalone natopta leibado ine hoisu yengba nungaite. Karaidagi nupino da ine aingondabu kanagi nupina leningdoino. Sak hairathi iral haira leite pupang susude sidabu kanai nupina aingonda leningdoino. Sak phajaba sen paiba khaktana nuparo nangumba thamoi sengba nupadi haujik matam asida thirasu phanglaroi. Asumna kabok lega Thembungadu wari sana duna laklami. Thembungdu mayumda laktuna chak thonglami. Tanja aduda Thembungi matau phaijaudu Thembungi henjang thilaami. Itaw nambu chak charabo. Aikhoi nganu thongi itawgi saru thilaklibani. Itawdi chak ngana chabaduda chak charamadrana thongba loibaga thilabani. Itaw nganu thongba sidi harnida. Kaigino asuk yamna piraisiba. Sidi hayeng phawba chaba yarni. Ho itaw se yamna pijaningba adogi yamna puraklibani. Ado itaw hayengdi umangda chatuna u khara yaluse. Ho itaw yaluse.
Adudi itaw, ay amuk chatnaba tawrage. Hoi itaw, ay aswai phawba thindoke. Yarani da itaw, thindraso. Phaijau du chatkhre. Thembung su chak loiraduna nganu thongba duga charami. Thembung chak tokladuna lukhak chagumdu sengjilamlaga phamungda kakhatuna tumlammi. Mathangi numitni Thembung du ngantana hagotuna sumang mangoldu fazna sit chenglammi. Thembung matomta yum aduda leiba oirabasu yum adu tarutanana thamlammi. Phaijau su singjanga thauriga puduna Thembunggi yumda laklammi. Phaijau Thembungda yengduna itaw umangda u yalurase o lawgadawa mido horen numidang waramda laona haikibani. Hoi itaw ngahakta ngairam ay imungdagi singjang amukta lawthoukigi. Asi haiduna Thembungdu imungda changduna singjang lawthoklammi. Thembungga Phaijauga du umangda laklammi. Umang yauraduna Thembungga Phaijauga du umangda u yalammi. Thembungga Phaijauga du mapangal phabanina chak chadringai mamang aduda u taramuk yalammi. Phaijau mamaida kariba humangdu teikthoktuna itaw chak chathoknaba tawrasi. Chak charaga ngahak potharaga amuk surasi. Asi haiduna Thembungga Phaijauga du chak chaminarami. Thembungna Phaijauda u kayano aikhoina yandoisiba. U 30 muk yalo haina hairambani. Ngambu ngamgadra khangdi. Nungsa sisu sabada loire tawrisi. Ado itaw ine tondi lakdrabra. Thembung sor sangno honthaduna lakdre. Ine tonsu phibam chadrabanina kaithelda chatnaba hotnaringai aigi nakta lakpada sangamaroi. Aisu nomata chatpiruge haina tawbani. Ado itaw nangna thanda leirido wadro. Watana famsu leiramai. Awaba pothanaba oina wari sananabasu leita. Ado itaw nupi ama thinaba tawrasi. Nupi leitraga aikoi khul asidagi itawna apamba nupi ama hayo. Ai hainage. Kadaidagi nupi thibanoda. Sel gamta paidre. Hayeng nupida thiraga nuksit pharaga pizabadi yarwe. Adugidi thoba ama lakjani. Laraba ingondabu kanhana machana pipiningdoini. Ngahak potharadi yare. Uyanba horase. Ngahak leradi ulawu mi laani. Asumna hainaduna Thembungga Phaijauga du uyanba amuk haurammi. Asumna Thembungga Phaijauga du u 30 yalammi. Loiraduna makhoi anidu potharami. Tanja aduda ulawu mi adusu laktuna u adubu lawrammi. U 30 adugi mamal supirami. Phaijauga Thembungga du selsu tangkai yenarammi. Thembungga Phaijauga du kaithelda laklammi. Thembungna nga ama leirammi. Madu ubada Phaijauna Thembungda asumna hairammi. Itaw nathanda chabagibu nga do onthongna chawkhreda. Khara hanthaba ama leiba yadro. Itaw nga se ibokka ipugiga manakta puduna ibokta hauna thonganduna aikhoi mari puna charuse. Itawna ibokka ipuga nungsibasidi karida hairuni. Itaw aidi ibokka ipuga se yamna nungsi. Makhoi anidu wari sanaduna lakpana ahal anidugi yum yawraklammi. Hanubaga hanubiga du Thembung ubada harauna. Isu Thembung lakledana. Ngasidi isu Phaijausu yawraklidana. Phaijauna yawrakliabo Thembungna ngajao am leire. Abongna thongba ngase yamna hawe charuse haiduna itaw aikhoi ani laklibani. Abokna hauna thonglaga charaga loireda. Nga sidi onthongna chawkhreda. Asumna ahan nupi aduna nga du thongduna makhoi punna harauna chaminarami. Chak tokladuna makhoi punna wari sanarami. Phaijauna haisu haibani. Abokna thongba nga thongbagi mahausidi iman he pokpadagi chajaraktre. Thembungna aina nangwanda haidro. Ataina thongbagi mahauga abokna thongbagi mahauga manadabanena. Abokna thongbana haubani. Ahan aduna nabokse thongba thakpadi yamna haibani. Masaktabu thibagi wadani. Hanubidu khara sauna. Kari haiba hanuba. Aibu masak thi kaina. Nangna kayam phajaradana. Namainena haibi akhuibadawna hekhuiradana.
Hꯧjiktbu ahan oirakpagi thijabagi wani. Thaina naha oiringayda aigi saksida natro likon sanafamdagi nayumda hanba ngamaroina inarakkibado. Ahan anina ngangnaribada tabada Thembungga Phaijawgadi noklammi. Kayada machin thiribano yengo hanu thangasida. Ai laudradi aikhoigi thongalda hauba kaubila panbi aduda thauri yalaga siranina tawkhibado. Adudi nangi nawong yengena haijinba. Masigi hanubase hanu thangasida soidana kainani se. Kainabaduna hena phar. Nanga kainaradi chongthamgi chawbido oina lausin dar. Hanuraba maya yaudraba nangnasu nupi thibagi wakhalgasu khandana sarine se. Thembung noklaga aboksu ipusu yare to aboka ipuga soidana khanarakpa tar matam sisu thengli aboka ipugasu pothanaba tawbiru aikhoisu amuk hankrage matam sisu thengli ngasidi sida lekhrodana abok itaw Phaijawse mayumda hairamde hai mayumda pakhatnaramani aduna hallage abo napuga aige thinbigi nakhoi ani tang chakhibado ai nungaite yarnida abo thinbiranu adui saru iboka ipugasu phajna patharo khatnabada waramani ba asumna Thembungga Phaijawgasu mayumda halaknarami Phaijawsu chatkre Thembungsu mayum yoraduna changaktuna tumlammi Thembungna hek tumthabaga makhoigi mamang thongdu kana thilai Thembungsu adumna mamang thong thilakpa aduda mikap thoklai Thembung hagotuna mamang thongdu hangdoklaklammi Tharodu leptuna lairami Thembung tharoda yengduna Idomcha kaidobu yaurage Thembung nang khurado langphaida thabak suba chakhi angangsu masaka na ngamdraduna leire nangbu thangnabu khunda amaiba ama leibado amukta kawbirugero hoi kawruge idomcha Thembungdu thangnaba khunda amaiba kawba chatkirami amaiba kawduna tharogi macha adubu yenghalami yengba loiraduna amaiba adubu mayum phawba amuk thilami Thembungdu khun lekaigi mateng yamna panglami khun lekaigi mi singnasu Thembungbu yamna nungshirami nongma kotnungda phamnaibu oiba nupa amagi sanagi lik ama tahaurami lik adu Thembungna thengnarami phamnaiba adudi magi lik tahaure haiba khangjaramde Thembungna phamnaiba adubu khamlami phamnaiba adu Thembungda yengduna kari tawre nupa macha nangna ibu khamlibade khura sanagi lik ama tahaure lik ase khuragi ra amuk yengbi phamnaiba adu mangaksam aduda marami mangakta siba lik adu yawramdre ma nei bungo aigini khura de likse tahawba phau khanghaudredana ado nangbu kari ming kauge Thembung kawi khura Thembung haiba nangdi pukchel onthokna chawkhre khura se kotnungda phamnaiba oiri khura ne ining thauda haiduna nangi thabak ama soidana hafangani Thembungsu phamnaiba adugi wada tabada yamna harawrami asumna phamnaiba aduna ningthauda hainaduna Thembungbu konungda thabak hapirami leibak adugi ningthau poireidu uchek yokpa yamna pamlami poirei ningthau leibak adugi khwaidagi uchek phaba haiba angauda uchek phahalami aduga yoklami Thembungna uchek makon adu sengmagi thabak tawrami thagi khuchuman phangbaga Thembungdu ahan anidugi manakta laklami ahan nupa aduna isudi lakhidaba kuireda mina hainariba isuse kotnungda thabak phangle hairiba asibu chumbaro chumi ipu ngasise thabak subagi khusuman phangi ipu senase loksilu senasina aboka ipugagi chaningba maleraga chaw yaranida isu nupa senase nang adum thamjinjaw ipu nasubu mitopni haina khanbiraba nasudi aboka ipugase aigi asengba aboka ipugane haina khanje Thembunggi wada tabada hanubadu mamittagi mapi tarai isu nupa ipuna sunangse aigi isuni haina khallibanine isuna nungaitrabanina sense ai loksilagi asi haiduna sen adu loksilami ipu abokti ude abokpu kadaida chakhige
Nabokto masa ngamdraduna leiba hapta ama fare. Chaksu inthi nungaina chade. Ipuse nabokpu yengnaba amaiba amata kawusira haiduna tawrambani. Ipu abokpu nar haiba. Ipu aboki manakta leibiram. Amaibado nasu kawrugi. Asi haiduna thembungdu chatkirami. Thembungna amaiba kawraktuna ahan nupi adubu yenghalami. Amaiba aduna hanubi adubu yengladuna hidak khara pirami. Hidakto charaga farani haramlaga chatkirami. Abo nasu champut khara phulake. Champut khara chaba yabra yengsi. Abo kemta chaningdeda isu nupa. Abo chaningdena chadradi hakchangdo yamna solani. Nasu champut phulugi khara chasi. Asi haiduna thembungdu chakhumda changduna champut phulami. Aduga thembungna champut adu ahan nupi aduda inbirami. Thembunggi seba aduda ahan nupi adu penjarami. Nongma umangda uchek ama machasingi chanaba thiba lakpada khanghaudana magi masa aduda tingkhangna thilami. Uchek adugi masa adudagi yamna thoklami. Uchek adu paiba phawba ngamlamde. Uchek adu kaptuna. Aidi paiba sungamdre. Ichaanina mama ibu lakpa wana ngairamgani. Asi haiduna uchek adu kaplammi. Uchek aduna kaplibado umang manungda leibi Lairembi anina tarami. Lairembi anidu uchek adugi manakta laklami. Uchek adugi asokpa adu ubada. Uchek asigi masa asidi I thoklaredana. Aina mitrangi leimana ado laururagi. Asi haiduna Lairembi adu mitrangi leimana adubu lauduna uchek adugi asokpa aduda napirami. Uchek adugi asokpadu khudak aduda fakhirami. Madu ubada uchek tu yamna haraurami. Sakhelabi Lairembi ani nakhoi anibu uchek aina hainingai leitana thagachari. Asi hairamlaga uchek adusu magi machasingna leihauba adomda pairaklami. Nungsitchu kana sitlami. Nungsit sitpa aduda paiba ngamdriba macha anidu leimaida tarami. Uchek ani tarakpadu thembungna urami. Thembung chenchunduna uchek anidubu khunduna makonda thambirami. Uchek mama aduna pairakpada thembungna macha anigi manakta leibadu ubada uchek mama do sauna asumna hairai. He phatraba taibangmi nangna aigi ichasingi manakta kari tawribano? Aigi ichasing adubu phanaba hotnaribra? Uchek macha amana imana khaliba misakta mahak asidi nate. Mahak asidi pukchel chawba misak amani. Nungsit sitpada makhada tabadagi aikhoi anibu khungatpiduna makon asida thambiribani. Uchek sing aduna taibungmigi marol ngangba aduda yamna ngaklami. Uchek mamana pukchel chawraba nupa nahaki laman yamna tole. Matau karamna taibungmigi marol ngangba ngamlibano? Aikhoigi uchek asi atei uchek tagi tongale. Aikhoidi taibungmirol ngangba ngami. Aigi nupa adusu phatraba miyoi kharana phaduna pubikre. Nangi nupabu phaduna pukiba miyoi aduna nangi nupa phaduna pukriba maikay ado khangbra? Aina nangi nupa kanba ngambra yengi. Khangi phatraba miyoi aduna aigi nupabu phaduna konungna pukibani. Thembung matha khara sana. Adudi nangi napurebado konungda soidana leiramnagani. Konungda leirabadi nangi nupado kanba ngamgani haiba thazade. Nangi napurebabu aina thadoklubada ining thawna aibu dandi soidana pigani. Pukchel chawba nupa aigi ichasingi mapabu amukta kanbiyu. Phare ai nangi nupabu kanba ngambra haiduni yenglagi. Adubu nangi nupado aina karamna masak khangani. Aigi matuse pukho. Aigi matuse ubada aigi matuni haiba mahak soidana khangani. Mahak soidana wanganglakani. Asi haiduna uchek aduna matu ama themungda pirami. Thembungsu ucheki matudu puduna konungda laklami. Aduga ucheki matu adu makutna paiduna uchek sing adugi manakta changlami. Uchek amana thembungna pairiba uchek matu adu ubada asumna hairai. Nangna pairiba uchek matu ado aigi nupigi uchek matuni. Mabu kari khudong thiba tahauragi. Aingonda amukta haibiyu. Thembungna nangmu masak khangnaba nangi nupina uchek matu asibu pirakpani. Nangi nupiga nacha anigana nangbu wana ngaihauri. Aina nangi makona se senglingai kanda
पालिबा थोंग असिदगी तुमिना पाइखो असी हाइदुना थेम्बुंगना उचेक मकोन अदु सेंगबा सारमी उचेक अदुसु थेम्बुंगना हाइबगी मतुंग इन्ना पाइखिरमी उचेक अदुना पाइखिबदु उचेक फादुना कोनुंगना पुरकलिबा चावरेलना उरमी चावरेल थेम्बुंगी मनाक्ता चंगक्तुना चावरेल साउना करिगिनो नंगना उचेक असिबु थादोख्रिबसे मसिगी उचेक असे अचंबु उचेक नते अतै उचेक कमानदबा मरु ओइबु उचेक अमने थेम्बुंग पाखतना सोइबदगी नांथोखिबनी अंगंबा नंगबु इनिंग थौदो वाकतुना नंगबु मतिक चाबा दंदी पिहनगनी नते अंगंबा वासे इनिंग थौददी खंगनबिगन हंदक थागी अगी खुसुमंदो अंगंबदा पिजरगी चावरेलसु सेन पांबनिना थेम्बुंगना हारिबा अदुदा यारमी फरे नंगी हंदक थागी खुसुमंदो अइंगोंदा पिगदबनी करिगुम नंगना पिदबा थोक्लबदी नंगबु इनिंग थौदा हाइदुना अहाकपदंदी पिहनगनी थेम्बुंगसु यारमी थेम्बुंगना थबक हलकपदा उचेक सिंगदु थेम्बुंगबु ngaiduna leirami उचेक नुपा अदुना हे पुक्चल चावरबा ताइबंगमी नहाकना अइगी नुपी अंगांगसिंगा लेमिनाबा अमुक फंगनबी नहाकी लमंदी मपोक्सिमगी सिंगबा ngamgani haiba thajade karigi lamano sidi angamba mateng pangnabani nakoi punna harauna leibasi uraga aisi yamna harawi उचेक नुपी अदुना हे ताइबंगमी नहाकना तरुबा थबक खुदिंगमक माइ पाकपदो ओयु मखोइना वारी सानरिबदो लाइरेम्बी अनीना उरम्मी लाइरेम्बी लाइजना इता मसिगी ताइबंगमी असे अतै ताइबंगमीगा मानदे मबुक यामना फबा माले लाइरेम्बी पियाइनुदु नोक्लदुना इता नंगिसे ताइबंगमी असिबु पांबा माले इतागी मवोंगदो नताइदी चिंगै इता पामलबसु ताइबंगमीगा लाइरेम्बी अखोइगा लेमिनबा नयामसिंगना कैदोंनुंदा यारो इताना हाइरिबदो अचुंबनी इता चलसे असी हाइदुना लाइरेम्बी अनीदु मफम अदुदगी चटखिरमी असुमना थेम्बुंग मागी फंगदबा कुसुमंदु चावरेलदा लोइना पिरमी कुसुमन पुंबा चावरेलदा पिख्रबनिना थेम्बुंगदु चानिंगाइ फावबा लेरमदे चाक चादबा नुमित इनी सुरे थेम्बुंगना वाखलदा खल्ले आइगी फंगदबा कुसुमन पुंबा फत्रबा चावरेलना लौख्रबनिना चानिंगाइसु लेट्रे चाकसु लामना लोइरे थबकसु चतबा यारोइ इसिंग थक्लगा चटलगे थेम्बुंगदु इसिंग थक्तुना कोनुंगदा थबक लाक्लमी थेम्बुंगसु माना तवदबा थबकसिंगदो तौरमलगा मयुमदा हलक्लमी खंगहौदना नुंगमदा खुदी थीदुना तुरमी अदुमना तुबा अदुदा थेम्बुंग मखोंगदो इ यामना थोक्लमी थेम्बुंगदी चाका चादबने ज्ञान मांगलमी थेम्बुंग ज्ञान मांगदुना लेरिबदो उचेक नुपी अदुना उरमी उचेक नुपी अदु लेमाइदा पाइथरई मचिंदुना इसिंग उमदुना थेम्बुंगी ममाइदा चाइरमी थेम्बुंग ज्ञान तारक्लमी थेम्बुंगी असोकपदु उचेकतुना उरमी थेम्बुंगदु हगोतुना चटपा ngamlamde उचेकतु थेम्बुंगी असोकपदु उबदा उचेकतु लाइरेम्बी अनीना मंगोंदा पिरखिबा लेइमनादु खंगनिंगसिंगई उचेकतु लाइरेम्बीगा थेंगनखिबा मफम अदुदा पाइरक्लमी अदुगा लाइरेम्बी अनीदुबु कौरमी लाइरेम्बी अनीदुसु उचेकना कौबदो ताबदा लाइरेम्बी अनीदुसु उचेक अदुगी मनाक्ता लाक्लमी लाइरेम्बी लाइजना अखोय अनीबु कौबदी करी तौरबगे उचेक नोंमा लाइरेम्बी अनीना आइगी असोकपदा हापिखिबा मित्रंगी लेइमनादो अमुक्ता पिबी मित्रंगी लेइमना अदुबु पियो हाइरिबदी करिगिनो उचेक पुक्चेल चावबा ताइबंग मियोइबा अमा सोक्तुना लेहौरे मागी मतेंग पांगबगिनी फरे मित्रंगी लेइमना अदो अइ नंगोंदा पिरगे असी हाइदुना लाइरेम्बी अनीदुना मित्रंगी लेइमना अनी उचेक अदुदा पिरमी अदुगा असुमना हाइरमी फरे मित्रंगी लेइमना अदो अइ नंगोंदा पिरगे असी हाइदुना लाइरेम्बी अनीदुना मित्रंगी लेइमना अनी उचेक अदुदा पिरमी अदुगा असुमना हाइरमी मित्रंगी लेइमना असे असोकपा अदुदा तैबदा मखोक असे थदतकदबनी करिगुम्बा मखोक यावना तैरबदी नोंगालबगा मी अदुगी मसादो असंगबु ओनगनी उचेक अदुसु लाइरेम्बी अनीदुदा थगत वाई खरा हाइरमदुना पाइखिरमी असुमना पाइरकपना
ꯊꯦꯝꯕꯨꯡꯅ ꯁꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯥꯏꯔꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯨ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯦꯝꯕꯨꯡꯗ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯦꯝꯕꯨꯡ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯨꯃꯛ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯦꯝꯕꯨꯡꯒꯤ ꯑꯁꯣꯛꯄꯗꯨ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯎꯆꯦꯛꯀ ꯊꯦꯝꯕꯨꯡꯒꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯣ ꯂꯥꯞꯇꯛꯅ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯅ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜ ꯊꯦꯝꯕꯨꯡꯒꯤ ꯑꯁꯣꯛꯄ ꯐꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯦꯝꯕꯨꯡꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪꯒꯤ ꯂꯩ ꯃꯅꯥ ꯑꯗꯣ ꯀꯗꯔ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯊꯦꯝꯕꯨꯡꯗꯒꯤ ꯂꯧꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜ ꯊꯦꯝꯕꯨꯡꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ, "ꯊꯦꯝꯕꯨꯡ, ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯈꯣꯡꯗꯣ ꯁꯣꯛꯂꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ. ꯂꯥꯛꯑꯣ, ꯑꯩ ꯅꯪꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯐꯥꯎꯕ ꯁꯝꯕꯤꯒꯦ." ꯊꯦꯝꯕꯨꯡꯗꯨ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯒꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ "ꯌꯥꯔꯅꯤ ꯏꯌꯥꯝꯕ. ꯌꯥꯗ ꯂꯥꯛꯑꯣ, ꯏꯌꯥꯝꯕ ꯁꯝꯕꯤꯒꯦ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯅ ꯊꯦꯝꯕꯨꯡꯕꯨ ꯁꯝꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜ ꯈꯪꯗꯕ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯊꯦꯝꯕꯨꯡꯒꯤ ꯑꯁꯣꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯨꯏ꯫ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜ ꯉꯛꯄ ꯁꯥꯗꯨꯅ, "ꯊꯦꯝꯕꯨꯡ, ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯈꯣꯡꯒꯤ ꯑꯁꯣꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ. ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯣ?" ꯊꯦꯝꯕꯨꯡ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯂꯩꯇꯅ ꯎꯆꯦꯛꯅ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯗꯒꯤ ꯂꯧꯔꯨꯕ ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪꯒꯤ ꯂꯩ ꯃꯅꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ "ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯊꯦꯝꯕꯨꯡ, ꯅꯪꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪꯒꯤ ꯂꯩ ꯃꯅꯥ ꯑꯗꯣ ꯑꯩ ꯂꯧꯔꯒꯦ. ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯗꯣ ꯁꯥꯟꯅꯕꯗ ꯁꯣꯛꯄꯗꯒꯤ ꯑꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯗꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯦꯝꯕꯨꯡꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪꯒꯤ ꯂꯩ ꯃꯅꯥ ꯑꯗꯣ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯊꯦꯝꯕꯨꯡꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯆꯠꯈꯤ꯫ ꯊꯦꯝꯕꯨꯡꯅ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯕꯨ ꯈꯥꯝꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯗꯤ ꯇꯥꯁꯟꯅꯗꯅ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯗꯨ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪꯒꯤ ꯂꯩ ꯃꯅꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯄꯤꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯒꯤ ꯃꯅꯥ ꯃꯊꯨꯝ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯅ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯃꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯎꯅꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧꯕꯨ ꯎꯅꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ. ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯄꯥꯔꯤ ꯁꯒꯣꯜꯗꯒꯤ ꯇꯥꯔꯛꯇꯨꯅ ꯁꯣꯛꯄꯗꯒꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯊꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯔꯤ." ꯆꯥꯎꯔꯦꯜ ꯇꯟꯖꯥ ꯆꯥꯔꯦ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, "ꯂꯥꯟꯃꯤ, ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯌꯨ, ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯒꯤ ꯑꯁꯣꯛꯄꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯐꯍꯟꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ." ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯣ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯗꯣ ꯇꯥꯕꯗ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯕꯨ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯛꯎ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ, "ꯆꯥꯎꯔꯦꯜ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯒꯤ ꯑꯁꯣꯛꯄ ꯑꯁꯦ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯐꯍꯟꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯦ ꯑꯁꯦꯡꯕꯔꯥ?" "ꯑꯁꯦꯡꯕꯅꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩ ꯉꯝꯒꯅꯤ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯒꯤ ꯑꯁꯣꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪꯒꯤ ꯂꯩ ꯃꯅꯥ ꯑꯗꯨ ꯇꯩꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯛ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯊꯦꯛꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯁꯣꯛꯄꯗꯨ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯗ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯁꯦꯟꯌꯦꯛ 100 ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ꯫ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯈꯔ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯕꯨ ꯂꯥꯛꯇꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯁꯨ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯁꯥꯎꯅ, "ꯆꯥꯎꯔꯦꯜ, ꯅꯪꯅ ꯏꯆꯥꯗ ꯇꯩꯕꯤꯔꯤꯕ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯑꯁꯦ ꯀꯔꯤ ꯍꯤꯗꯥꯛꯅꯣ? ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯁꯦ ꯁꯪꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯁꯪꯈ꯭ꯔꯦ." ꯃꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯈꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜ ꯂꯣꯠꯄ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯊꯦꯝꯕꯨꯡꯕꯨ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯀꯧꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯦꯝꯕꯨꯡꯁꯨ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯊꯦꯝꯕꯨꯡꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ, "ꯊꯦꯝꯕꯨꯡ, ꯅꯪꯅ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯗ ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪꯒꯤ ꯂꯩ ꯃꯅꯥ ꯄꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯦ ꯆꯨꯝꯕ꯭ꯔꯥ?" "ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯏꯌꯥꯝꯕ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯑꯁꯣꯛꯄꯗ ꯍꯥꯞꯅꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇꯒꯤ ꯂꯧꯈꯤꯕꯅꯤ. ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪꯒꯤ ꯂꯩ ꯃꯅꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯁꯣꯛꯄꯗ ꯀꯔꯝꯅ ꯍꯥꯞꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯏꯌꯥꯝꯕ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯗ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯇꯧꯕꯗ ꯏꯌꯥꯝꯕ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥ ꯇꯥꯗꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ. ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪꯒꯤ ꯂꯩ ꯃꯅꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯣꯛꯇꯣ ꯑꯁꯣꯛꯄꯗ ꯍꯥꯞꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯊꯥꯗꯠꯀꯗꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯥꯗꯠꯇꯕꯒꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯑꯁꯪꯕ ꯑꯣꯜꯂꯤꯕꯅꯤ." ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯗ ꯁꯥꯎꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ, "ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯣꯏꯗꯕ ꯉꯥꯡꯕ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄ ꯀꯩꯁꯨꯝꯁꯪꯗ ꯊꯝꯒꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯦꯝꯕꯨꯡ, ꯅꯪꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝ ꯐꯍꯟꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯅꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄ ꯀꯩꯁꯨꯝꯁꯪꯗ ꯊꯝꯒꯅꯤ. ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯄꯤꯔꯤ." ꯊꯦꯝꯕꯨꯡꯗꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯋꯥꯗꯣ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯊꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯦꯝꯕꯨꯡꯗꯨ ꯎꯆꯦꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯁꯤꯡꯗꯨ ꯎꯆꯦꯛꯇ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯎꯆꯦꯛꯅ ꯊꯦꯝꯕꯨꯡꯕꯨ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯄꯨꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨꯕꯨ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨꯁꯨ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ꯫ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨꯗ ꯂꯤꯔꯝꯃꯤ꯫
Laijana. Adu oirabadi Rajkumar adubu thambal patta puro. Thambal patta luplabadi magi masada tauribado soidana fagani. Asumna Thembungna Lairembina hairakpado ningthauda tamlammi. Rajkumarga ningthaugasu Lairembi anidugi manakta laklammi. Lairembi aniduna thambal patta Thembunga Rajkumargadu pubirami. Thambal patta irupada Rajkumargi masado hanagi fibam aduda amu hanjilaklammi. Piyainuna Rajkumarbu pamlammi. Rajkumarnasu Lairembi Piyainubu pamjarami. Rajkumarna magi thamoida leibado Lairembi Piyainuda hairami. Lairembi aniduna Lainingthauda haijarami. Lainingthaunasu yabirami. Makhoi maridu konungda laktuna ningthauda wari pumbalirami. Ningthauna makhoi maribu nongmada luhongbirami. Rajkumarga Piyainuga ama luhongbirami. Aduga Laijaga Thembunga ama luhongbirami. Thembungnasu Laijabu nushirami. Ningthauna Thembungbu leibak adugi mantri ohelami. Thembung konungda nungaina lekhirami. Adubu chawreldi mapunchi chupa kaisum sangda leibada tarami.